Hey, hjartaliga vælkomin til podcastið Prátið, tað er Idan Bech, sum situr uppi her. Og tú lurtar eftir podcastinum, sum er títt podcast, sum er mítt podcast og okkara podcast. Hetta er podcast har sum vit práta um tingini, vit práta um spurningarnar, sum tit senda inn, so tit mynda nemliga hetta podcastið. Og í løtuni so eri eg stødd vesturi á Sarepta, tað er nemliga heystlega beint nú. Og tað er lítið síðan eg legði eitt podcast út síðst, man tað vera ein til tvær vikur síðan. Og tað er tí, at eg skipaði fyri einum tiltaki 5. oktober. Hetta tiltakið æt Girls Night, og tað var eitt tiltak, sum snúði seg um vakurleika, ella hvat vakurleiki er. Tað var eitt ótrúliga spennandi tiltak. Vit vóru um 160 gentur og mammur og konur og ommur. So vit vóru kvinnur í øllum aldri, og vit høvdu vitnisburðar, høvdu sang og spøl og góðan mat. Og so hoyrdu vit eisini nógv um vakurleika, hvat tað er, hvar hann kemur frá, og so framvegis. Og eg fekk tann fram í hjárætt, at eg sleppi hava um hetta evni, vakurleiki á heystleguni, fyri nøkrum gentum, so tað er ordiliga stuttligt og læruríkt. Og viss tit hava verið á heystlegu og hava hoyrt meg, so kommentera niðriundir, at tit vóru har, og hvat tit hildu, hvat tit fingu burtur úr. Tað er ordiliga stuttligt at hoyrt og frætt frá tykkum aftur. Annars í dag, so fari eg bara at svara nøkrum spurningum, sum eg havi fingið umvegis teir sosialu miðlarnar. But no one says a word, it's time we talk about it. So í dag hugsaði eg eitt sindur bara at fara at svara nøkrum spurningum, sum tit hava sent inn. So hetta verður ein podcast Q&A. So eg svari bara spurningum eitt sindur opið, sum tit hava sent inn. Og í dag so fari eg at velja nakrar spurningar frá appini Tellonym. Og her fái eg nógvar interessantar spurningar. Her er millum annað ein, sum sigur: "Elskar tú Gud?" Og eg vil siga, ja, eg elski Gud, men tað er tí, at hann elskaði meg fyrst. Tað er tí, at eg elski Gud. Her er nemliga eitt vers, sum mær dámar so væl, tað er fyrsta Jóhannesarbræv 4:8-9. Og í tí er kærleiki Guds opinberaður millum okkara, at Gud hevur sent Son sín hin einborna í heimin, fyri at vit skulu liva við honum. So kærleikin, ella tað at elska, er ikki tað, at vit elska Gud. Tað er ikki har, tann størsti kærleikin er, men tað er í tí, at Gud hevur elskað okkum og hevur givið Jesus Kristus at doyggja á krossinum fyri at betala okkara syndir. Tað er líkasum tann stóri kærleikin. Men sjálvandi er okkara aftursvar til Gud, tá vit síggja, hvussu nógv hann elskar okkum, at vit ynskja at fara at elska hann aftur og liva eitt lív, sum dýrmetir hann, sum lyftir hann upp og vísir øðrum menniskjum á hann og hvussu góður hann er. Og tað er tað, sum eg ynski at gera við mínum lívi, og sum eg læri at gera hvønn dag. Eg eri ikki perfekt, men eg ynski at gera tað. Og tað er orsøkin, at eg geri alt tað, sum eg geri. Tað er orsøkin, at eg geri heimasíðuna, at eg geri ein podcast, at eg skipaði eitt stórt tiltak, Girls Night. Tað er til Guds æru, og tað er til at fortelja øðrum menniskjum um Gud og hvør hann er, um hansara vakurleika, um hansara kærleika til okkum. Og so er ein annar spurningur her beint her: "Hey Dina, nær bleivst tú frelst?" Og eg kann svara nokk simpult upp á tað, at eg bleiv frelst, tá eg var 9 ár, og eg var lítil, men eg skilti, hvussu simpult tað var at blíva frelstur. Eg sá, at Jesus hevði gjørt alt fyri meg, men so spurdi mamma: "Mamma, hvat skal eg gera? Jesus deyði á krossinum fyri mína synd, hvat skal eg nú gera?" Og eg minnist, hon segði við meg: "Dina, tú skalt bara biðja Jesus koma inn í títt lív. Bið eina bøn, bið hann koma inn í títt hjarta, koma inn í títt lív. Takka fyri tað, hann gjørdi á Golgata. Og so ert tú frelst. Tað er so simpult." Og tað kvøldið, so minnist eg, at mamma var farin út úr kamarinum, so segði eg, sum sangurin sigur: "Jesus, kom inn. Kom inn í mítt hjarta, Jesus." Og tað var so simpult. Og eg eri so glað, at frelsan, tað, sum er okkara partur, er so simpult, at vit bara siga: "Jesus, kom inn í mítt lív. Takk fyri tað, tú gjørdi á Golgata." Eg eri so glað fyri tað, tí alt annað hevði eg aldri klárað. Eg hevði aldri klárað at liva eitt perfekt lív, eg hevði aldri klárað at betalt mína egnu synd, og so víðari. Alt hitt hevði eg aldri klárað, men Gud gjørdi tað møguligt fyri meg at bara siga ja takk. Og tað er fantastiskt. Og eg hugsi, at tá Gud bjóðar okkum eina so stóra gávu, hann tekur okkara synd burtur, gevur okkum eitt ævigt lív í himli, og vera frelst og bjargað frá einum ævigum fortapilsi. Tá ið Gud gevur okkum tað, tá haldi eg, vit kunnu ikki siga nei takk. Tí tað er for stórt, og tað er for fantastiskt, og tað er líka sum, eg føli, sum at mín partur er so einfaldur, at eg kann ikki siga nei, tá Jesus hevur gjørt alt hitt fyri meg. Og her er ein spurningur eisini, hvat geri eg, um ein í familjuni ikki er kristin? Og tað fyrsta, sum eg vil viðmæla tær, sum spyr, er bara at biðja fyri henni ella honum, biðja fyri teimum. Og Gud kann gera ómetaliga nógv gjøgnum bøn. Hann kann bloyta hjarta á menniskjum, men hann kann eisini bloyta okkara hjarta, sum biðja fyri teimum. Tí vit kunnu eisini, vit kunnu biðja fyri teimum, at Harrin má opna teirra hjarta, at tey mugu kunna síggja, hvør Jesus er, og koma til trúgv. Men vit kunnu eisini biðja fyri, at vit, sum eru í teirra familju, at vit fáa dirvi til at vitna fyri teimum, at fortelja teimum um Jesus, fortelja teimum evangeliið, og líkasum vónandi, at Gud má geva okkum høvi at vitna, ella at geva teimum eitt vers, ella eina traktat. Og tað er kanska ikki altíð so nemt at vitna, men vit kunnu geva teimum eina traktat. Og tað er ein traktat, er ein lítil bóklingur ella pappír, har sum tað stendur eitt sindur um, hvussu mann kann koma til trúgv. Og tað stendur eisini í Rómbrævinum 1:16: "Tí eg skammist ikki við evangeliið, tað er jú kraft Guds, hvørjum til frelsu, sum trýr." Og so stendur ein annar spurningur her, men her er ein spurningur, sum eg fái ofta inn, so kanska eg geri eitt sindur størri podcast um tað. Her stendur: "Hvussu visti tú, at tú vart frelst? Eg eri eitt sindur í iva." Og eg haldi, hetta er ein ótrúliga góður spurningur, og eg trúgvi, at flestu kristin hava verið í iva til tíðir, hava ivast til tíðir. Men Gud er so góður, at hann hevur givið okkum sítt orð, Bíbliuna, at lesa, soleiðis at vit ikki skulu ivast. Og tá tað var Girls Night leygardagin, so fortaldi eg gentunum um hetta, hvussu fantastiskt orð Guds er. Nú er tað soleiðis, at síðan eg gjørdi video um at vera single fyri 2 árum síðan, so eri eg faktiskt blivin forlovað, og eg havi fingið ein sjeik. Og hann siglir, so hann er ofta burtur, nógv burtur, og tað er til tíðir, at telefonsamband ikki er so gott, og vit kunnu ikki altíð snakka saman, vit kunnu ikki altíð vera saman. Og so er spurningurin, hvussu veit eg, at hann er góður við meg? Eg kann vita tað við at minnast, at hann hevur sagt tað, við at minnast forskelligt, sum hann hevur gjørt fyri meg, við at vísa tað, at hann er góður við meg. Men eg kann eisini eitt annað. Eg havi nemliga fingið eitt bræv frá honum, har hann forklárar, hvussu góður hann er við meg í tí brævinum. Tað fantastiska við tí brævinum er, at eg behøvi ikki at minnast tað, sum hann sagt, ella tað, sum hann hevur gjørt, men eg kann lesa brævið, sum hann hevur givið mær. Og tað góða við at lesa bræv er, man kann gera tað ofta. Hvis man vil, so kann man lesa brævið allan dagin, hvis man hevur brúk fyri tí. Hvis man hevur brúk fyri at blíva yvirbevístur um, at hesin persónurin er góður við meg. Nú vita tit kanska, hvar eg fari við hesum her, men Bíblian er á sama máta. Hon er Guds bræv til okkum. Og Gud hevur forklárað í har alt tað, sum hann hevur gjørt fyri okkum. Hvussu nógv hann elskar okkum. Hvussu trygg vit eru í frelsuni. Og hvussu einfald frelsan er, hvis vit hugsa um Efesus 2:8. Tí av náði eru tit frelst við trúgv, tað er ikki av tykkum sjálvum, tað er gáva Guds. Ikki av verkum, fyri eingin skal rósa sær. Og tað góða við einum brævi, ella einari bók, einari bíbliu, er, at vit kunnu lesa hana so ofta, sum vit vilja. Vit kunnu lesa okkara yndisvers, sum sannførir okkum um frelsu, so ofta, sum vit vilja. Og vit kunnu lesa hana allan dagin, um vit vilja, akkurát sum eg kann lesa brævið frá sjeikinum hjá mær. So kunnu vit lesa Guds bræv til okkum og verða sannførd um, hvussu vit verða frelst, og ikki ivast. Og tað stendur eisini í fyrsta Jóhannesarbræv 5:13: Hetta havi eg skrivað til tykkara, fyri at tit skulu vita, at tit hava ævigt lív, tit ið trúgva á navn Guds Sonar. So Gud hevur skrivað hetta, fyri at vit skulu vita, at vit hava ævigt lív. Gud ynskir ikki, at vit skulu ganga og ivast, um hann er góður við okkum. Sjálvandi ikki. Gud ynskir, at vit skulu vita. Og vit kunnu hvíla í sjálvandi, at Gud hevur gjørt alt á Golgata. Hann hevur gjørt alt fyri okkum. Hann segði, verkið var fullgjørt. Hann gjørdi alt fyri okkum. Og nøkur onnur góð vers, man eisini kann lesa, er Jóhannes 10:28. Tað forklárar um, hvussu trygg vit eru í hond Guds, hvussu einki kann ríva okkum úr hond Jesusar. Tað er so trygg vit eru. Er ikki fantastiskt? Nøkur onnur góð vers til at lesa er Rómbrævið 8, vers 35, og so eisini vers 37 til 39. Og tað sigur okkum eisini, hvussu trygg vit eru hjá Gudi, og hvussu Gud heldur okkum í sínari hond, Og at tað er ikki vit, sum halda í honum, men hann heldur í okkum, og tí kunnu vit hvíla trygt. Og hon nevnir her bara fleiri ting, hann nevnir næstan øll tingini, sum eg veit um, sum er til. Mann sigur, einki av hesum her kann skilja okkum frá kærleika Kristusar. Gud elskar okkum so, so, so nógv. So tað er fantastiskt. Eisini, viss tit ivast eitt sindur um frelsuna, hvat tað er, og frelsuvissu og so framvegis, so kunnu tit fara á YouTube og skriva vakurleiki.fo, og síðan skriva frelsuvissa, ella frelsa, ella endurføðing, og so koma nógv video, sum tosa um tey tingini. Tit kunnu eisini skriva til dømis Bíblian ella Orð Guds. Har er eisini ein video, sum eitur SMS frá Gudi, og har fáa tit nøkur video, sum eru øgiliga góð og fylt við sannleikum um Bíbliuna og tað, sum Bíblian lærir. Eg haldi, hetta verður eitt spennandi podcast, og hetta er eitt, sum mær dámar so væl at gera, at sita her og práta við tykkum. Og tit, viðmerkið niðriundir, hvat tit halda um hetta podcastið. Skrivið eitt ummæli, hvussu tit dáma at lurta og so framvegis. Tað hjálpir mær so nógv, at tit lika ella dáma og deila video, og eisini at tit viðmerkja undir kommentar, hvat tit halda um podcastið og so framvegis. Tað hjálpir mær at røkka út til fleiri fólk, so tit verið við í tí at hjálpa mær á tann hátt, tað hevði verið fantastiskt. Og altíð vælkomin at skriva heilsanir inn, bæði sum viðmerkingar ella privat, tað er so uppbyggjandi at lesa. Og ein so stór signing, tí at eg føli onkuntíð, at eg siti her í studio og eitt sindur avsíðis frá tykkum, so tað, at tit skriva inn, tað, at tit fortelja mær, hvat Gud ger í tykkara lívi, er so undurfult og er so eggjandi at hoyra. Tí Gud arbeiðir í okkara lívi, hann arbeiðir í mínum lívi, hann arbeiðir í tínum lívi. Og tað at kunna samskifta við tykkum á tann hátt, gjøgnum podcast og besked ella Messenger, er fantastiskt, og tit eru altíð vælkomin at skriva til mín, bæði á Vakurleiki-brúkaranum ella til mín privat. Lat meg práta frá tykkum, bæði í kommentar og privatum brøvum og so framvegis. So tit, takk fyri í dag, vit síggjast aftur næsta týsdag. Og hetta var Dina Bech, sum sat í studionum. Bye!